Assalamualaikum, selamat siang. Ada yang tahu nggak ini daun apa nih? Ini tuh daun karuk, daun untuk obat batuk. Tuh, bentukannya sama seperti daun sirih. Ini aku mau petik daun sirihnya, mau dibandingkan. Kita lihat. Tuh, hampir sama kan? Ini tuh cuma beda aromanya gitu. Daun karuk tuh kalau di sini suka dipakai obat batuk, guys, dan alhamdulillah ampuh.